Eşref Şemyi-zade, Aslıhan. Poema, destan. Üyken oğul Emirhan Turkanaynı nazlatıp, ortancısı Çolpannıñ yüregini sızlatıp, tamam on kün, on gece Vatanğa yol alğan soñ, erte tañdan keçkece at üstünde qalğan soñ, yuqarıda aytqanday, on birinci sabası köyge yetip qalalar, quşlıq üyle arası. Talma tüşüniñ küneşi ortalıqnı yaqqanda, kiyev-kelin dört atlı sekel-tekten çıqqanda, közge başta taşlana yüz yaşarlıq emenler. Göñül ohşay maqatday yeşil toğay çimenler. Yigitlerniñ közleri közyaşına bürüne, kök yüzünde kün bile başqa çeşit körüne. Bu güzellik ögünde tutalmaylar özlerin, doğma tanış yerlerden uzalmaylar közlerin. Közge sıcaq uruna yaqın qırlar, erekler, içke sığmay eyecan, dük-dük ura yürekler, yüreklerni urdurğan quvançmeken, ğammeken, candan tatlı babamız bahtımızğa sağmeken? Dep atların yeldirtip qan-terlerge pişeler, ev aldında dört atlı atlarından tüşeler. Ay-ay, insan doğğan soñ hastalıq ne bilmese, bu dünyağa kelgen soñ qartaymasa, ölmese, yoq. Er yolnıñ soñu bar, Er yoquşnıñ enişi, er geceniñ tañı bar, er kelişniñ ketişi. Irğıp yerge tüşken soñ atlarından oğlanlar ne baqsınlar, azbarda cemiy güller solğanlar. Qaraltıda sezeler nasıldır bir felâket, tez-tez evge kireler emirler can aleket. Baba ğarip töşekte çekişe can derdinde. Mefta kibi uzanğan, qan qalmağan betinde, temir baqqa yalp etip közlerine işanmay, tüştir sana körgeniñ iç de eske oşamay, sevinçinden bayğuşnıñ tap yüregi yarıla, birden turıp yerinden ağalarğa sarıla. Bu seslerden, şuv-şuvdan baba aça közlerin, köre oğullarınıñ, Hayal degil, özlerin. Emir hannen Ümer han pek öküne, öküne, tiz çökeler asretli aziz baba ögüne. Kelinler de hatır içün yapma-yanıq qayğınen baş qoyalar atanıñ yatağına sayğınen. Bekbav aqay tıyalmay üyülgen közyaşların, sıypay titrek elinen kelinlerin başların. Emir hannen Ümerge bere baba duası. Er birine baht tiley, aşq-muabbet yuvası. Soñ episin oturtıp yatağınıñ başına ayta soñgi sözüni, tüyülip közyaşına. Evlâtlarım, diñleñiz, keldim 70 yaşına, çoq ter töktim yurtumnıñ toprağına, taşına. Er bir yerde, er işte öz küçüme bazandım, ötmegimni, tuzumnı öz elimnen qazandım. Kimsege bel bükmeyip, çalpan-çarıq çalıştım, taqdirge baş egmeyip, kün körmege alıştım. Çoq tatsam da ömürniñ açlığınıñ ve toqlığın, sezdirmedim sizlerge anañızıñ yoqlığın. Ömrüm boyu sizlerni erkelettim, küstürdim, avuçımnen suv berip erkin-serbest östürdim, yetim aqqı yemedim, qaranı ah demedim, Qaranı aq degende ömürlik baş egmedim. Dost-duşmannıñ artından yaman bir söz aytmadım, aqsız bir iş körgende, taş olsa da, qaytmadım. Endi sezem menim de ömür taşım yıqıla, tenim qaldı tentirep, can keñezge tıqıla. Evlâtlarım, bu sizge soñğı sözüm, soñ kelâm. Kelmek ketti men içün, qaldı ketmek, vesselâm. Yanğan otnıñ ziyneti qor yanında bilinir, körer közniñ qıymeti kör yanında bilinir. Men ketken soñ öz ara fikirleşip yaşañız, kör nefiske berilmey şükür etip yaşañız. Yaşayışnıñ temeli sağlıq, merdlik, vicdandır. Vicdansızlıq, küncilik adam içün zindandır. Terek sınsa, tal qalır, Cüyrük ölse, nal qalır, Yigitlikten qaytmañız, Yigit ölse, nam qalır. Baylıqqa bel buvmañız, Çıqmaz ucı-qıyırı, El malına qızmañız, Olmaz onıñ hayırı. İrimçikten qurt bolmaz, Ğurbet ilden yurt bolmaz. Alçaqnı dost sanmañız, Alçaq kişi dost bolmaz. Yaradanğa biñ şükür, aman kelip yettiñiz. Yañğız ketip, qoş qaytıp, göñlümni hoş ettiñiz. Endi künüm yetse de, közüm açıq ketmeycek, soñ daqiqa nefesim öküniçli ötmeycek. Tek şaylı bir ömürdaş Temirge de tapıñız. Yıl duamnı bergen soñ, dügün-toylar yapıñız. Endi beyan eteyim soñ istegim, arzımnı. Öz vicdanım ögünde töleyim öz qarzımnı. Öz-özümni bilgenden ömrüm ötti şu yerde, Köp yürsem de seferde kene qayttım bu yerge. Lâkin Altındağ kibi eybetli dağ körmedim. Qartal qaya yarınday uçurım yar körmedim. Nice yolcu, nice mal açıq ayaz tumanda ketti yardan aşağı buzlavuqqa, boranda. Mına şu yar çetinde quruñız bir endivar. Qaya taştan, çaqıldan boydan-boyğa kendi var. Çamur, layda, tayğaqta at ayağı taymasın. Arabalar, macarlar izden çıqıp almasın. Köçmenciler, kervanlar qorqmay keçsin toradan. Keçken soñ bizlerni unutmasınlar duadan. Hayrat menden bu işke, evlâtlarım, 100 baş mal. Vasiyetim sizlerge, yahşı niyet, yarım al. Baba birden tars tına, bitiralmay sözüni, elâllaşıp yetişmey, yuma eki közüni. Ertesi kün tuvğan eş, qolum-qomşu toplana, telqinge dep üstüne teli qumaç qaplana, qartnı dua-senanen, suv-selânen cıyalar, can aşını bermege atan deve soyalar. Ata-anadan mal yahşı, altın üyden can yahşı, Cılaşmağa soy yahşı, sıylaşmağa cat yahşı. Afta keçe, ay keçe, yaz, qayğılar untıla, evde er kes bel buvıp, öz işine tutuna. İlki baylıq, can savlıq, ekincisi, ten savlıq, Üçüncisi, yurt savlıq, dörtüncisi, aqyallıq. Aylar öte avuşıp, yıllar öte yılışıp, ana-mına degence ömür kete savuşıp. Yaşayışta er çağnıñ öz ğamı, öz bahtı bar. Er tedbirniñ, er işniñ Öz devri, öz vaqtı bar. Pişip yetken aşlıqnı quvamında ormalı, yahşı körgen yarıñnı öz vaqtında. Aylar keçe, yıl keçe, er şey tüşe izine, yuqlayalmay bir gece Temirhan öz-özüne, Ağa, yenge qolunda kün körgenim yeter dep, Öz erkine er bir quş öz dalında öter dep, bir kün çeşme başında aqşam yatsı arası, qararğanda ufuqta keçki tañnıñ alası, aça Temir qalbini öz köydeşi Aslığa. Qarar berip kesen-kes evlenmege şu qızğa. Kadâm, saña aytacaq bir qaç ağız sözüm bar. Endi bizge, menimce, ayrılıq yoq, ölüm bar. Tek menim bu sözümni ağır alma üstüne, men aytayım, sen diñle, ümüt doğsun göñlüme. İster edim men saña ömürlik eş olmağa. Şu başımnı başıñnen bir yastıqqa salmağa. Baq sen kökke yıldızğa, yerge, ayğa, küneşke, episi bağlı ikmetnen bir sırdaşqa, bir eşke. Yerde ayvan, kökte quş, suvda balıq, Aslıhan. Alayında bar bir al, bir sevdalıq, Aslıhan. Razı olsañ, qalbim sen, canım sensiñ, Aslıhan. Közüm açıp körecek yarım sensiñ, Aslıhan. Cavçı, quda qoymayman men bu işke arağa, Eki göñül bir olsa, köşkke döner haraba. Şimdi, siñlim, qayt evge, yahşı etip oylap kör, Tüşün, taşın, tap sonı anayından sorap kör. Ay yarığı devlettir, qızaruvı, Aslıhan. Qaytarmeken yüzümniñ qızaruvı, Aslıhan. Aslı olğan hastaca, nazik, naçar bir qızçıq. Aqranları içinde körümsiz bir nargisçik. Tili tatlı olsa da, qanı sıcaq, yapışqaq, burnu sepkil tolsa da, hoş fiilli, göñlü aq. On bir aylıq ekende öksüz qalıp babadan, sabiylikten bölüşe yaşav qahrin anaman. Beş yaşında iş etip örseline, qıynala, anasınen birlikte el qolunda horlana. On yaşına kirgence yaz künleri ezandan qoruqlay o beginiñ bağçasını torğaydan. On yaşında otura tezyasınıñ ögünde baybikege yaz ve qış keten toqup dögüne. Patta-satta terk etip ömrü solğan ev için toy-cıyınğa çıqsa da, çıqa ana hatiriçün. Toy-cıyınğa çıqsa da, sarı gülday sarğayıp bir kenarda otura, daim öksüp, muğayıp. Bir tatlı söz adamğa can azığı, degenler, bir accı söz adamğa baş qazığı, degenler. Temir hannıñ teklifi Aslını pek şaşırta. Bu sıcaq söz göñlüni yüce dağdan aşırta. Ömründe çoq aşşalıq körgeniçün belki de Aslıhan bu teklifke pek inanmay ilkide. Lâkin bilip Temirniñ yigitligin, merdligin, Köz ögüne ketirip onıñ açıq betligin, Kerçektir, dep işana Temirniñ bu sözüne. Baş yazısın köz körer, dep ruh bere özüne. Dep ruh bere, amma saht göñül iç de tınçımay. Yanıp küygen yüregi asretlikke yalçımay. Evge kirse, Ev sıqa, yolğa çıqsa, yol sıqa, Ağlasa da, külse de, yürek ep bir tarsıqa. Kündüzleri ğarip qız kirmege yer tapalmay, Temir körip qalır dep, köy içinden otalmay. Geceleri köz yummay, yata onı oylanıp, Töşeginde de çalqa, de yüz töben aylanıp. Köz ögünde canlana qızlıq tasavurları, Köz yaşınday temiz-pak dertli göñül sırları. Tolqunlana qalbinde ilk muabbet dalğası, Temir qanday yigitke olmasa da daması, Ösmürlikten göñlüniñ yalnız oña bergenin, Yüreginde tek onı, tek Temirni sevgenin Şimdi bayğuş pek ağır günah kibi hatırlay. Sandıraqlı, qorqulı ruya kibi hatırlay. Temir deseñ on beş kün içi-bağrı dert tolıp, Aslı hannıñ cevabın beklep közü dört olıp, Ahır bir kün keç maal, qaş qararğan vaqıtta, yañı aynıñ orağı süzülgende batıda bir balaban qoş qulaq solaq balı elinde, kelip kire Temirhan Aslılarnıñ evine. O devirde yaş yigit qız evine kelginde bir asa bal ketiriş adet emiş ezelden. Ruhu ğafil Aslıhan körip onı buz-buzlay. Em qorqa, em sevine, em şaşa, em tızımlay, peşman ete köz-qulaq olıp turmağanına, art qapıdan zıldır-zıp çölge zuvmağanına. Doldı zindan kirgen soñ endi napsın lâçare? Temir hannı indemey qarşı ala biçare. Ana ğarip örsenley, ocağınıñ yanında ötmek qoya, aş qoya musafirniñ aldına. Bular ise baqalmay bir-biriniñ yüzüne, oturalar indeşmey kürsüçikniñ ögünde. Musafir bir filcançıq çay içken soñ, qız ğarip yüreçigi taş qatıp çıqa onı ozğarıp, başı-közü aylana, duk-duk ura yüregi, eyecandan, qorqudan enip qalqa kökregi, Sen quvet ber Rabbim dep, tüşünmeyip o yağın aytıp bere Temirge azırlağan cevabın. Temir ağam, ne dayın alğışlayım men sizni, Gecesin kün ettiñiz men taliyin öksüzniñ. Bu ne aytır deysizdir? Ne aytırım men sizge, Kündüz çıraq yaqa eken kün körmegen kün körse. On gülümden bir gülüm açmağanın bilesiz. Bahıt maña öz nurını saçmağanın köresiz. Men, men, yalan ne kerek, daim sizni izledim, Yüregimde tek siziñ sımañıznı gizledim. Endi siz ne deseñiz, episine razıman, Siz bir keday iseñiz, men kedaynıñ Sazıman. Siz bir fidan bolsañız, men fidannıñ bir gülü. Siz bir qafes bolsañız, men qafesniñ bülbüli. Teren tamır cibergen terek yelde mayışmaz. Süymegenge süykengen öz bahtına qavuşmaz. Er daqiqa azırman sizmen yanıp küymege. Kerek bolsa, siz içün. Yaş canımnı bermege. Dey de, sesi boğulıp, özün özü tutalmay susa birden Aslıhan, közyaşını yutalmay. Temir diñlep oturıp şaşa qıznıñ añına. Bu samimiy sözlerden can yalğana canına. Bir şey aytıp sevintmek istese de Aslını, kelip bir şey tıqıla boğazına ansızın. Bayğuş bir söz aytalmay, qalbi ottay qabına. Tez-tez sıqıp Aslınıñ elçigini, ayrıla. Öksüz ölmez çekişir, bir kün kelir, kün körer. Qara taliy kimerde olarnı da küldürer. Aslı hannen körüşip biraz esin cıyğan soñ, bütün fikri-zikrini qıymazına qoyğan soñ, tez-tez istep qararın keçirmege ömürge, Temir söyley meramın, Bir kün evdekilerge. Evdekiler episi şaşıp qala bu işke, tüşmeyip dep saqınıp tilge emiş-demişke, ölçey, piçe, oylana, ne demege bilmeyler. Yetim qıznı Temirge iç de lâyıq körmeyler. Emir, Bıraq şu mazlum biçareni, inim, dey. Ümer, Qoy, biz taparmız saña güzel kelin, dey. Çolpan, Bizge kerekmey onday çullu kelindeş. İt mashara bolurmız el-alemge kesen-kes. Yavur qancıq temirge ille etni etkendir. Qancıq ittay şunıñçün arqasından yertkendir. Dep, toqtamay çankildep, kiye evni başına. Ümer boldı dese de, kâr etmey antdaşına. Turkan ise deliday sevgeninçün yaş qaynın, küncülikten indemey, içke saqlay yanığın. Körüşalmağanınçün Temirhannen tenada, sirkesi su kötermey tura qanğıp kenarda. Qısqası, bu tınç evniñ astı üstke kelse de, cemisi bir ağzından lâyıq degil dese de, Temir bozmay niyetin, qattı tura sözünde, öl, yıqıl tek oña baş qoşacaqman. Şu künden Temir beş-on dostunı talaqağa çağırıp, künden-künge yüregi aşq otuna qabınıp, barmaq istep fikrinde Aslıhanğa içkiyev, eş-dostlarnen kötere, Eki başlı tola ev. Evde ise mesele barğan sayın qızışa. Barıp-barıp bu işke yaqın soy-sop. Qartanaylar, bitaylar tutunsa da niyazğa, Turkanaynen Çolpanay iç de kelmey peyazğa. Ahır bir kün Emirhan Ümerhannen qorada qunan, dönen taylarğa piçen bergen arada, Aydı, boldı bolacaq, inatlanıp turmayıq, böten yerde balanıñ yüregini qırmayıq, er bir qulnıñ nasibi qısmetinen kelgendir, bizler lâyıq körmesek, Tañrı lâyıq körgendir, dey de Lâbit Temirniñ istegine köneler. Biz degil de, o yaşaycaq dep razılıq bereler, Çolpan ise kene de inatlanıp, tırtayıp, erke ösken başınen teke dayın çortayıp, Ne yapsañız yapıñız, özleriñiz bilersiz, toy bitken soñ hınanı artıñızğa silersiz, dep tursa da, ağalar başlay toyğa tedarik. Körüngende batıda Aşur ayı mubarek. Er yağında toy başlay, qoy-qozular soyula, cemaatnıñ çoqusı toy evine cıyıla, qadınlarnıñ bir qısmı denep kele aselet körmek istep Temirnen yengesini betme-bet. Hoş sofralar qurula, kelgen-keçken buyura, qonaqlarğa, eş-dostqa ballı boza sozula, qız yağı da qarınca, qararınca, alınca, dep, beş-on qart çağırıp, dua bere alınca. Kelin özü közlerin alayttırıp qamçılap bekley toynıñ soñunı, yüregini avuçlap. Yanındaki dostları onıñ keyfin araylar, saçlarını de öre, de dağıta, taraylar, biri baqa qondurıp çeke nefesini, biri qaray kiydirip al sahtiyan bestini, Qıznıñ yüzü külse de, qalbi ağlay aqrından. Gece körgen bir tüşü iç de çıqmay aqlından. İç dertini qızlarnen bölüşmege tüşünip, aytıp bere olarğa qorqunç deşet tüşüni. Qızlar, qızlar, dün gece hucur bir tüş kördim men. Cin-şaytanlar cürmegen sarp yerlerde cürdim men. Suvday yarıq bir gece tavda yañğız qalğanman, Sanki dersiz paynozım mezarğa yol alğanman. Ne yapmağa bilmeyip, Er yaqqa baş urğanda, çıtırmanlıq içinde yer tapalmay turğanda, tüş deseñ tüş, ansızın, qorqudan can talaşıp, kelip qondı omuzıma bir kögercin balası. Bir ölümden qalğanday, teni dır-dır qaltıray, ay yarıqta közleri sadef kibi yıltıray. Bu acayip işlerden başta biraz şaşırdım, Soñ tez-tez bu quşçıqnı kökregime yaşırdım, meger deyim ğaripni quvğan eken miyav quş. Peyda oldı şu anda bir allene bedat quş, pancaların çıqarıp üzerime atıldı, men yüzümni örtsem de, üstüm-başım yırtıldı. Can alâmet qorqudan yaman etip bağırdım, pek abdırap, yardımğa Temirhannı çağırdım. Kök gürledi, sel quydı, yıldırımlar oynadı, Temirhannıñ yerine kelip çıqtı bir cadı. Şu arada bir emçek balasınen qolumda uçıp kettim yedi qat kökke Kâbe yoluna. Kâbe yolu degeni aq süt aqqan yol eken. Çevre-çeti sıñırsız mavı sahra, çöl eken. Soñ ne boldı bilmeymen, başı-soñu qarıştı, bir-birinen nasıldır albastılar tartıştı. Tüş deseñ tüş. Soñ birden bastırqıp uyandım, evde körip özümni, tolu bir nefes aldım. Baqsam, qasır üstünde çalqa tüşip yatqanmam, sıtmam barday sıqılıp, qan-terlerge batqanman. Qızlar qorqa tüşeler bu nişaret ruyadan, Yahşılıqqa coraylar, hayırdır dep, toradan.